Abang pagi-pagi udah galak aja. Emang abang belum dikopiin kali? Belum, Bang, baru daerah Ucus juga masih ngambang ini. Buset, itu saya ngambang. Bang, rumah gedong rumah Belanda, pagar kawat tiangnya besi. Gua nggak mau tahu nih lo rombongan dari mana mau kemana lewat kampung mari kudu permisi. Buset. Duduk, tuan muda. Jadi kalau lewat kampung abang kudu permisi, Bang? Buset dah, Bang, bukan lewat kampung gua doang, lewat mana-mana juga kudu permisi. Buset. Bang, sebelumnya ayo mohon maaf kalau sekiranya kedatangan tuan muda berserta babe dan rombongannya kurang enakin di hati abang dan saudara-saudara semuanya. Ayo mengawalin kata, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata tuan muda omongan orang tua, omongan keramat, abang ngomong aja. Terima mah masalah gampang. Bang, abang kalau makan buah kenari jangan abang telan ke biji-biji. Ya keselak lah kok. Jadi kalau lu ada rombongan seniatan datang kemari, gua pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Buset, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya. Gak belum tahu apa lu kemari mau nyari kos-kosan? Buset, siapa bener lu gua jodoh dari kos-kosan. Bang, kalau kata tuan muda, ada siang, ada malam, tentu ada bulan dan juga ada matahari, Bang. Pasti, Bang. Kalau bukan lantaran Neng Perawan tuh yang ada di dalam, kagak bakal nih tuan muda yang anterin datang kemari. Oh, jadi abang jauh-jauh datang kemari lantaran anak perawan. Buset, jelas lah masalah lantaran nenek lu. Bang, di sini perawan ada tiga. Buset, banyak amat. Yang pertama tukang masak, Yang kedua, tukang nyuci piring. yang ketiga, Lah, anak juragan gua. ya udah pasti jelas anak juragan lu. Oh, jadi anak juragan gua. Iya, Oh, gua pengen tahu siapa namanya. Sundari. Sundari, lu oh, kagak? Anaknya Pos Sundari. Namanya Sundari, Pak. Oh, namanya pengantin Sundari. Iya. Kagak kenal gua mah. Ya lu kenal mah lu yang jadiin. Orang ketemu gede. Buset, jadi lu baru kemari. Gua pengen tahu dah siapa nama bapaknya. Ratin. Tuh, Suratin. Oh, beli lemari tapi rusak si daun pintunya. Maksudnya? Ini abang kagak salah berserta rombongan datang kemari, tapi sayang nih perawan udah ada yang punya. Buset, lu ngomong sembarangan aja. Tuan muda katanya tuh perawan ada yang punya. Apa kita kawin sama janda belakang? Udah mendingan batalin aja dah. Buset, kepalang tanggung mau dibatalin. Bang, kalau kata tuan muda ceruk-ceruk kuburan Cina, kuburan Islam, biar tuan muda yang ngajiin. Lah maksudnya? Biar kata tuh perawan di dalam udah ada yang punya, hari ini bekeras tuan muda yang bakal Oh, ngejadiin. jadi lu tetap bersikeras bakal ngejadiin. Buset, kepalang tanggung gua Bang, jauh-jauh. abang kalau lewat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Daripada niat abang serombongan kagak kesampean, abang tinggal pilih mati apa batal, dia pokoknya coblokin. Buset. Bang, pilihan lo gak ada yang enak sekali kedengeran di kuping gua. Gimana, Bang? Bang, ntar dulu, Bang. Bang, ini belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya? Ini hari palang pintu baru ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin persyaratannya. Jadi kalau mau dapetin perawan mari kudu ada syaratnya, Bang. Bang, jangan kata perawan, buset. Jadi pelayan aja ada syaratnya, apalagi perawan. Buset, kalau begitu Bang jangan lama-lama, sebutin apa syaratnya buat tuan muda. Bang, kepiting mencapit kerang, kerang dicapit di lubang batu. Ini hari pasang kuping lu biar pada terang nih, hadapin dulu jawara gua satu persatu. Buset, jadi maksudnya kudu berkelahi, Bang. Buset, Bang, kalau lu takut mending lu pulang. Emang gak ada cara lain, Bang? Nah, kagak ada, kan kalau lu takut mending lu pulang. Buset, Bang, bintang seawan-awan hanya hitungnya berapa satu. Berapa banyak hari ini abang punya jagoan nih, centeng-centeng tuan muda yang bakal ngadepin satu persatu. Oh, jadi lu bakal berani ngadepin satu persatu. Buset, abang bekeras. Jadi ini sebelum berantem nih ya, belum kita adu nih jago, gue punya pantun buat pengantin sama buat para tamu. Gua mau tahu apa pantun lu. Bang, nih tolong dengerin, Bang, ya. Bang, hari Jumat malam Sabtu makan batagor di hari Senin. Abang tutup pintu, matiin lampu, mertua abang negur tetap aja abang main. Bego banget lu mah. Orang mertua manggil suruh main aja. Lewat para tamu nih ya. Gua mau dengerin. Bang, beli amplop, beli kemoceng. Belinya di rumah Pobi, Bang. Yang kondangan amplopnya goceng, ngenuk nasinya jangan nambah. Kebangetan, kondangan gocengnya udah masih beli cuma. Jadi mana, Bang, jago-jago lu? Buset, gua punya jago. Jawara lu kagak ada yang kecil. Sebelum dipotong lu mengadu. Menang tolong urus. Bapak gua tukang lemari bego banget. Bapak gua kalau saya berkeledek gimana? Lah, ada tukang lemari ngajak-ngajak. Buset, parah lu. Gua kagak tahu. Pantesan gosong. Buset, lu mah ngatain gue nggak ada. Tukang lemari kesambar geledek, benang kusut tolong urusin. Muka lu jangan ngeledek, perut lu gua petusin. Buset, jago gua pengen dibetusin. Sampai mana dia? Sampai mana lah? Bang, raba-raba dari ketinggian udah 100 tinggal gocap. Lu jangan main pegang gua khusus tuh. Wadah. Digendut keluar kecap. Raso. Digendut keluar kecap. Raba-raba dari pinggang, duit 100 dijangkepin. Jangankan keluar kecap, keluar ucus pun gua hadepin. Buset. Keras, keras gua. Bang, kok kami ame belarang kubu-kubu ditepok biar rame, jago sama jago mau diadu. Bang, karena hitam baju hitam, gak usah banyak baca, penting dia berantem. Jawa. Makan mah nambah. Makan mah nambah buset deh. Udah berantem lanus. Lu sapa nih, buset deh, sampai geronggongan. Buset deh, Gua pengen diambil-ambil aja. buset dia main golek. Golok PA. Kok kata golek kali. Nah, Udah biarin, biar dipotong-potong, biarin. Nih, ini yang lu bilang jago lu. Hah? Ini yang lu bilang jago lu. Ada gedenya doang, bocah kagak ada isinya. Aduh. Bukan main bang, jago lu kecil juga. Gimana bang? Apa tuan muda udah boleh masuk apa masih ada lagi nih bang? Entar dulu, boleh temen gua kalah nih. Buset, jadi lu yang jagonya selama ini. Bang Pertamina ada di Joglo ngambil air di sumur tua. Nih yang pertama boleh jatuh, masih ada yang kedua. Gua belum datang. Lu udah kayak film porno bego buka baju ngapain? Ada aja aku. Bocah kayak helm CEO ikan asin dong ganti kalau gua pakai batu. Yang mau palanya doang gede sialan lu. Set, gua masih punya jago. Mana jago lu? Nih, Buset jago lu hitam amat bang kayak abis maghrib. ya lu gak usah ngomong hitam juga. Kita keluar dulu. Main gebrak-gebrak aja lu. Lu jangan berantem sama jago nyipok. Gua tanya sama lu, lu habis makan ayam? Iya bang, pantas mulut tuh pakai kotok. Lah aku mau kandang ayam. Masih Lah aku mau kandang ayam. masih mending daripada jengkol. Kakinya belibet kayak pun siri. Kaki lu kepanjangan PA. Udah lu jangan banyak ngomong dah. Buset deh. Udah sono. Samper geledek aja. Golok gua. Golok menang. Tinggi doang. Aduh bang, Gimana bang? pengen makan gua. Semua jago-jago lu udah dijatuhin sama ceteng-ceteng tuan muda. Apa masih ada syaratnya lagi bang? Bentar dulu. Bang kan lu tahu. Bang tukang laksa dagangnya malam. Jalan muter lewat pasar Keranji. Gua nggak mau cuma biar bisa berantem. Gue denger anak kampung pengen bisa ngaji. Buset bang nih tuan muda 3 hari 3 malam dalam musola. Saya ngapain? Kan jadi uli-ulinya kudu ditapein. Lah maksudnya? Bertahun-tahun anak kampung tuan muda bisa ngaji. Sikeh yang abang minta insya Allah bakal dibawain. Coba bang gue pengen dengerin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Muda ayah ladenin soal ngaji udah abang dan saudara-saudara semuanya dengerin. Iya bang. Apa ayah sama tuan muda udah boleh masuk apa masih ada syaratnya lagi bang? Bang cukup bang. Saya masalah berantem abang jagonya. Saya masalah ngaji abang bahasanya. Bang ayah cuma mau bisa bilang bang. Bang buah mangga bukan sembarang mangga. Makanya satu tulung petikin. Ini hati bangga bukan sembarang bangga. Tamu yang begini nggak harap-harapin. Jadi tamu yang begini abang harap-harap. Iya bang. Ahlan wa sahlan abang berserta rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. طلع البدر علينا في ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Sarah. Sarah.